No hei, hei, kalamehed ja kalanaised. Mõtlesin, et teen see kord see Norra video vähe teistmoodi. Väikeste omapoolsete seletuste ja kommentaaridega. Ja ilma pikema jututa, siit ta tuleb. Lõpuks ometi, ei näiti kaua aega. Ära ole nii kurb nüüd. Ei, Kaimar seida lausena. Ära karda. Kaasu pohja, Jeesus ohja. Ei muud. Kuraat alla sinu. Ma usaldan siin rohkem kui ennast. Välja teed. Ma ütlen, mul ei ole kokemus. Võiks kaamera tegelikult mulle kaala antma. Aha? Ei lähe kinni või? Trubid! Sa võtsid väikse endale. Sa annad mulle kaasa selle või? Ma võin anda. Pane käima ära ja ma ei tea palju sul selle. Ühesõnaga, sõbisin ennast ka kaasa eksklusiivsele paadisõidule tormisel jäämerel. See on siis esimene ja viimane katse merele pürgida. Et meil on ees lainelõhkujad. Nemad siis puhastavad tee kõige rämedamatest lainetest. Teeks näis, praegu oleme siin sadama alal veel. Korralik purga on seal ees igatahes. Aga no siin ei ole muud kui vahes põhja ja munad pihku. Ja tee sa! Tee! Ei lähe väär, ma lähen väär. Ah? Jõuad ikk. Taga kui mu hüppetega ei lähe, enam rahulikult. Olles nüüd saanud siis niimoodi läbi video vähekene nuhelda, et mis see Taavi ütles, lähme murrame läbi ja nii edasi kommentaarid seal, siis noh, ütleme siis nii, et ma siis vabandan tagant järgi. Vabandust, Kaimar, et ma arvasin, et see ei ole nii hull. Mis seal ikka? Järgmine kord uuesti, ma usun. Okei, vaatame siis edasi. Mida te tegid? Miks te ära läksite? Tule, mis või? Nägid, et ponn hakkas vihta või? Mis või? Leidsin ühe suure selle kuradi laine mõttes, tõmmasid kannatara ees. Oli kõõmes veel. Täiesti räige, mis seal toimus. Saad aru nagu... Alt hoidsid, paadi alt hoidsid kinni. Laine ikka minas tuli vaatsa, et hakkab murduma ka, mõtlesin, et mine, siis järsku oli mina taevas. Ma olin vähe teinud, et see pondi. Oota, tõmme paadi siit ära. T*** on ühe käraka vist. Ja soovasin sama. Mõtleme
ikka uuesti merele laineid püüdma. No nii, oleme jõudnud oma videoga siis sellesse faasi, kus hakkab tulema ka kalakaadreid. Mehed on jõudnud ilusti kaatriga merele, esialgu küll ühe kaatriga, aga õnged on kohe-kohe vees ja ega esimene kalagi kaua oodata ennase. Vaatame, mis kalaga on tegu ja kes see õnnelik on, kes sealt selle esimese kala välja võttis. Okei. Okay. Paneb päris hästi vastu, aga... Siis on jumala lihtne jälle vahepeale. See tuleb nii kähku üles, et selle vist viskab soolikat persest välja. Ne. Nii väike lestna. Aga see ei ole paltus, see on lihtsalt mingi lest või? On. No nii. Go home. Tšu, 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 tšu. Kohe kadus. Vahi. Esimene kala on kasse. Kassi võis. Põhju, kui saad selle pingu loida korras, no. Mul panen kindlad täpselt. Kindlad ka teist. Oh, see on raisk. Oh, see on raisk. Raisk, see on mäed taas. Kui vesib ära, siis saab järgelle. Oi, mingi saab. Siin on julgelt mingi 50 minna veel, ma arvan. Taavi pidi tulema, ei tule. Kõrst, ma hästi ei usu, et see on paltus. Ta ei tee seda paltus värk üldse. Aha, kuulis. Valge tuleb nüüd. Tuleb või? Ei, valge näenud, tuleb või. See tähendab, kas on 50 minna või on kohe-kohe, aga kohe-kohe vist ei ole. See oli ka tõige esimene valge või? Jaa. See tähendab 50 minna või? See tähendab, et 50 on minna veel või? See ei ole normaalne. Tuleb. Mihkel, Mihkel, Mihkel. Kaua me neid videosid nüüd teinud oleme juba paar aastat. Ja järjekordselt tulevad meil ette sellised apsakad. Nagu näiteks praegu, kuna kala väsitamine oli niivõrd pikk, siis Mihkel lihtsalt unustas, kas tal kaamera töötas või töötan. Ja just enne paati ta lihtsalt vajutas selle kaamera kinni. Mis teha? Aga järgmine kaater on juba siis, kui kala on paadis.
No, Mihkel, võta korraks enne endale. Raske on see. Mis kiha 200? Välja teeta või? No, ma arvan, oma 30 kilo kindlasti. Kurat ei ole nii palju. Arva ka. No? Te ei kuule üldse või? Mingi 15-20 minutit oma salja. Et siin kohal ma siis lõpetan seekordse video ja jätan veel ühe osa jagu materjali järgmiseks korraks. Ja nagu ikka, kõigi kalapiltide ja kaaludega saate tutvuda meie Facebooki lehel facebook.com/fishvideo. Ja kui teile meeldivad meie YouTube videod, siis kindlasti kaaluge ka meie kanali tellimist. Siin kohal ma soovin teile kõike kõige paremat, head kalaõnne muidugi ja näeme juba järgmisel korral. Nägudeni!